Ate mata pasa atau mata de bata parega basai. Ala asido horrohana totong mana motita sa tikyon. Di daun tanurhon. Ia na kota do parmenta. Majalo pasu-pasu pardonga saripeo. Sia bagas joro di tuhata marhite-hite na posona. Nunga sa hati ta diwisma tama sikat ni bagasta dipogu ni alaman parepasan ni panaturannya na parepasan di boru asa disomahita mabuat tuan ikondangta dihita manasuhud asarap hita manotor mabuat tuan ikondang. Jadi seorang no, mangaliat itu seorang pada itu tujuh kan no, komando dijulo, kalau, dah, asal itu nasida, baru menok kita, habuan no parpuni beda, kami juno mangaliat, tinggi mangaliat no itu kamu kami sudah, siap puni dah, iya, parbusin kami. Berapa Gabi? Alanay manotor na mahami bonasuhud bisor. Naparjolo ayo dara majo to amata de bata farne kapasai. Asa de ramoti ulota sa tikyo. Gabi ma napaduahon alolo dama mazolo waka nalian dalolo dama taraja na soni na tasoripada gabe matutu las alolo dama ma tusaluhun na kapanggongomi. Mahali ate matutu nunga dia luar damang koma tade bata anggie matutu dia ulur tadi basa tikyon totong mani baga sapang arbatonna nunga dia luar damang koma taraja dan tosripada soni nula kapang gonggomi alani dia amu parmusin nami asa marmula do gabe marmula horas asa marmula ulota baik damang magodang mula-mula las padoruma asa usobahane mata debata. Gabe ma tutu akras. Nunga usobahane baya mata debata. Jalan nunga usobahane tutu akan lalu. Alani raja nabi dia bermusim nabi asal liang matutu pagkabeyan liang ng pahorason tupahan yang mata debata dihita salun na talubabi di boda dia suton bentangan magodang liatino Gabi Gabi.
ate matutu dinaung tabuan namar kondang liat tita asal dia matutu liat pagkabian liat nang parwalason adorang so tau duti anot torot pa upasatay ba ito amu pamoron namin amang guru namin at kalain namin ito namin jalo amu ma tortor muna. Iya. Mau latih mah dituhan ta, mau latih manang di desa luhur na, mau latih mah dihamu hula-hula nami rajai si tohang, terlubuhi matehe si tumorang si pituama, disong kami pamurun muna, naing Roma lao, manopa hamuna, asang dia mah, marhite sopanami, di bagasa sadari ulot, di bagasa sadari on. Marnida jalan martinangi ma amat daripada asanggia kita di naramoti sa luhumna namar kula baru terlumohi ma di barangan nami nama jalo pasu-pasu parunga saripeon siap bagas joron itu fakta markite na posona naik pe amang pramusik nami roba kami lamanok pa hula-hula nami atau pay dalong ma musik na nahobar tu si. Dihamu hula-hula namin Raja Marga si Tohak terlubuhi matehe dohot si tumorang si pituama terlubuhi na dapat tuk kami di hutata di siap tarot tikso menimpi nabuhi pabayanang nami sumupang paham hula-hula na asa ada gue nama dokter tadi terpagabi na tumiga si taluan hari temat tunggabi na marhula-hula baru matakas kuberek kami kuberek kita marsi baulu-uluan semua lima atas ya kami kupasah taima tuhamu hula-hula kami raja istora Ima tortor muna teh ulo tumpe hurang buas penontoroni boy mandot apa buas musik mau lihat mani hamu ang baru nabi pamoron nabi saluna raja di baru nabi inang rotu tuhamuna manopahami hami akaula-ula muna lasrohan namin di bagasan ekel hamuna Roma no bahami tangiang namin matutu amata debata ang giya matutu
di pasautom maaka pasupasuna di tonga-tonga di kangulumuna tujulan darion alani di naumro amu manobahami romahami akaula-ula muna na lahomana benabiamu memasu-masu hamuna para musik nami laborak pahami mangalia pasu-pasu tu akabaru nami Gabi mo. ban majologor dan naon partusi Gabi. pajologor di pajologor marohata teh. Wah, anong kay pangilutan? Ina berasuh. Ima. Buah dia muna. Dia baka baru nami. Anong pangilutan muna? Gabi mang, gabi. Ima. Maberektik ya deh. Mau lihat ima. Jadi mau lihat ima tutu. Dinang singkong na buat tuan ni gondanta. Dihamu pamoron nami. Dinang rotu tu hami mangala pasu-pasu tu hamuna. Anggi amatutu Tuhan tadi batang napasonton. Akka pasu-pasui di tonga-tonga ni akka ngulumuna. Jalan tujuan narion tontong matutu di bagasan akka hahipason. Nang hami petutu akka hula-hula muna. Tontong ma di bagasan akka las giroha. Las soni ma di hamu akka boto nami dok na nami. Buang kamu di tanyang muna. Yon bona suhuton. Lahurang hipas pamatang na sahak besatikyon. Asang dia tutu lap tu sehat na ibana. Tujuh lang naro. Ala godan dobe na naik sejalot tas yang ibana. Akka hata si pahingot doon akka hata pasu-pasu.
Ibaratnya tortorta asa tajalo pagujungi di tortorta. Adorang so jalo hami pagujungi di tortorta. Dihamuan kaburu nami dung simpul tajalo hasahata si tio-tio las uduk manok kabuna buat pawingan amuna akan nahombar tu akka ulota di bagasatikyon. Intro pangarani hiyap mahamunate. Boleh tema. Dihamu parmusik nami. Asa tinahon na namual kita paruhatan. Bandarang masih tio-tio. Nasuduk na tu hasahata.